ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯪꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯁꯣꯟꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ 9 ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯖꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ 9ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ 9ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯄꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯄꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯅ ꯇꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯖꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣ ꯑꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯄꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯄꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯄꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯇꯤꯜꯁꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏ ꯇꯤꯜꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯇꯤꯜ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯉꯧꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯉꯧ ꯁꯤꯅ ꯉꯧꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯧꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯉꯧꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ 이기 런춤 이 시기 런춤치나 아시기 런춤 마피 마예키 이기 런춤 시시 아시가 이 시가나 시 니판치 아시기 니판 아시 아이코이나 런춤 마예 카이나 까우레 런춤 마예키 니판 아시 ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯒꯦ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥꯟꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 시즌 런춤 매약 시즌나 콘톡트 런춤 매약 시즌나 런춤 매약세 까마이나 시즌 아시네 매암다이나 링한도리 아시가 에이 런춤 매약 시즌나 바시 이제랄게 한바다 톰바 ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯣꯠꯅꯞ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯣꯠꯅꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯤꯠ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯍꯛꯀ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯛꯇꯦ ꯀꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯛꯇꯦꯁꯤꯒꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯤꯜ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯇꯤꯜꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯛꯇꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯒꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯍꯟꯖꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯁꯨꯅꯤ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤ나 ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤ ꯊꯧ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯊꯧꯗ ꯑꯦꯠꯅꯞ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯩꯇꯞ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯅꯤꯅ ꯆꯩꯇꯞ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ
ngau lon chum gi makhada gok asila an sigi makhada rai la aga aduga gidi rai sila aga siga atap la ani makhada apun mayek chingani maramdi asiga apun ba mayek haidi la I chingbagi maramdi asiga gra haina punjan bana adunani adugi maka shendrang si shu adumaina sumo oni chamda etnap la ani la aga adui makhada gi asina nalon chumoirani nalon chumgi makhada dil la ani dil gi makhada rai la ani rai la aga atap la ani siga sumaina leiraga adedi asiga achaitap ani chuba jadabani na siga nung la oi lak tori si koi ngolon chum lakani sumaina adui makhada gi thongra si shu adumaina ni siga sumaina ani asiga otnap la ani otnap ki makhada asiga ngolon chum lakani maramdi chaitap oiradi jaroi chaitap ki maga adei makhada adugi makhada gok la ani gok la aga adugi rai la ani adugi atap simain thongra siga glass se khoina iba matamda gok irani ahambada adui makhada gi lai la ani adugi makhada atap la ani si leirani aduga gidi cham leirani asimain na class ta shu asimain na asi ko leirani kok leirani adui makhada gi lai la ani adui makha atap la ani siga chingani asi apun chingba haibadi siga khonthok si thengra chendrang thongra glass asi loina apunba khonthok oina gra gla asigumba singsi oi taraga de khoi apun mayek haibadi lai chingba asi sijanani siga mayam asi mengta bisi asigi makhada aina handakna ijadori sina khoina nung sina karam matam da sijanani nung si khoi karam matam hajik mayam da aina uhanjadoriba asina chaitap mayek nung asigi sijinaba karam matam sijinani asigi nung si akoina sijana doi si karam matam dan asi akoina chaitap mayek oibani chaitap mayek ani oi taraga disiga nung si sijana roi adui matam du khoi ngolon chum lakan hajik aikoi asigi chaitap mayek si sijana dori si nung si sijana si kmaina si mayam da aina haijaning bami khangba thangba nangba asigumba singsiga haibadi asiga chaitap mayek ani shudaba chaitap mayek ani shuroi asiga khangba adedi akhoi asiga nung oina sijanarani si khangba de thangba shu adumaina na asiga thangba shu sum adu sumaina nung mapirani dugai sumain thangba thangba nangba siga shu akhoi sumaina taraga nangba sumain asigumba singsiga na akhoi nung sijanani asigumba matam sigana akhoi nung sijanani adugi makhada asina nung sijanare adugai haje akhoi ngolon chum kara matam da sijanani ngolon chum sijana ba sisu jeng si lonchum asi ngolon chum ni ngolon chum sijana ba sina kara matam dan kamai sijina don si mayam jeng biro ngolon chum sijana ba asi ngolon chum sijana matam di si Bangladesh hai si Bangladesh si iba matam siga Bangladesh asi ikhoi hajik ngolon chum sijanani siga maramdi asiga chaitap ani shuba kar chinho ani shu taraga di bangla da shu jada ba dumaina haje khoi mitei mayek ta shu asigi se jade chaitap ani shuba jade adoidi ai Bangladesh iba matam da ba atap birani adugi makhada ngolon chum lakani ngolon chum la aga
Dugaydi si Bangla Desh asumai don adugagidi thongra sijana badashu khoi ngasai thongra haina haibado dugashu khoi ngolon chum lakani maramdi thongra haiba matamda si ani subanina siga ngolon chum lakani asi gra didi leire sina apun mayek laan sumai dona thongra Bangladesh thongra sita natana ataisu amashu irakke ijarakke mathaki sidi mayam khangbira mani asigi che chaitap mayek nung si karam matamda sijanai habje khangba thangba nangba haibadi chaitap ani sudaba matamda asi sijanai asigi chawcha chajana ba matamda eko sijanai asigi makhada ekoina ngolon chum sijana bachi asumai dana ngolon chum si matam sijane asina tana su ngolon chum sijana ba mayam atai su itharakke khoi shenrang ibada su sijane shenrang sisu asiga su khoi ngolon chum sijana ni adugai di phaklang phaklang asiga su khoi ngolon chum sijana ni asi ngolon chum ngatani siloina asi ngolon chum sijana ni adoi de ekhoi haji ijara aga shamdagi etnap oirani aduga gidi sina sina nalon chum oirani adugi makhada dil oirani adugi makhada rai sigagi de atta chaitap si ani subani na siga ngolon chum sijana rani asumaina na phaklang da su ahambada phaklang si sumaina tawna irani ahambada si irani phaklang si jana bada su sumaina tawraga phamda atap pirani adugi makhada kok lonchum la ani adugi makhada lai la ani adugi makhada atap la ani adi atap chi chaitap ani subaja da banina sigachu ngolon chum si jana ni asini ngolon chum sijana bagi ngolon chum sijana ba haise kamaina tawna asi sijane habase mayamda nunglon chum na kara matamda na ngolon chum na sumaina tawna tawbasiga ekhoi ngolon chum sijane asini mayamda ina ngasi takcha doriba asina ai ngasigi loisinjarani mayambo amu khuramjari